Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, su, break. Dan ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gimana Bel? Udah gak sakit kan kepalanya? Iya, udah gak sakit lagi dok. Makasih ya dok, udah ngobatin saya. Makasih juga udah ngajak jalan-jalan. Iya, sama-sama. Sebagai dokter kan, itu emang udah kewajiban saya. Oh iya dok, kok bisa bahasa Indonesia ya? Saya kan memang asli orang Indonesia. Mungkin karena saya terlalu pintar, jadi saya tidak dibutuhkan di sana. Ya sudah, saya keluar negeri agar ilmu saya bermanfaat bagi orang banyak. Oh gitu, lucu juga ya. Oh iya Bel, ini berapa? Satu lah. Kalau ini? Ya dua lah. Emang saya anak TK apa dok? Saya cuma mastiin aja kalau ingatan Bella udah benar-benar pulih. Sing lakoy, bakloy. Andeca, andeci, ya bola, bola boli. Andeca, andeci, ya bola, bola beker. Ini dek. Sangloy. Itu pengamen ya dok? Iya Bel. Di sini ada juga ya pengamen. Saya kira cuma di Indonesia aja. Ada, tapi jarang. Oh iya, ngomong-ngomong, Bella udah punya pacar? Seingat saya sih belum dok. Emangnya kenapa dok? Oh, enggak. Saya cuma nanya aja. Kalau dokter udah punya pacar? Kebetulan belum. Kok bisa sih seorang dokter belum punya pacar? Mungkin saya terlalu fokus sama kerjaan, jadi nggak fokus sama diri sendiri. Emang dokter umurnya berapa? Umur saya 32. Kalau Bella umurnya berapa? Saya 28 dok. Oh, cocok kalau gitu. Ih, apaan sih dok? Ternyata gue baru sadar kalau gue jatuh cinta sama Bella. Bella! Bapak? Alhamdulillah, kamu udah inget Bapak. Iya pak, berkat dokter Hakim. Ingat abang gak Bel? Ingatlah. Makasih ya dok, udah bantu kita. Iya, sama-sama Pak Kobra. Oh iya, kira-kira kapan kita bisa pulang dok? Besok terakhir Bella jalanin terapinya ya. Jadi mungkin 2 hari lagi Bapak bisa pulang ke Indonesia. Alhamdulillah, Bapak udah kangen makan sayur asem. Bella juga kangen kue cucur pak. Ya udah, kalau gitu kita permisi ya dok. Saya titip Bella ya, sehari lagi. Iya baik pak. Ya udah kita pamit ya dok. Enak ya punya keluarga yang sayang sama kamu. Saya kan anak bontot dok, jadi selalu disayang. Untung gak dibuang. Apaan sih dok? Oh iya Bel, ini berapa? Apaan sih dok? Emang saya anak TK apa dok? Lagian lu Meng, burung pakai dikontrakin, dia lu miara kambing, ketahuan beranak, gegegeg. Namanya juga hobi Mang. Hobi saya kan mahal Mang. Percuma, mahal doang. Kalau ujung-ujungnya hilang, yang ada rugi lu Meng. Namanya juga musibah Mang. Kagak ada yang tahu kita. Itu bukan musibah Meng, tapi kualat lu sama bini lu. Makanya jangan goro-goroin bini mulu. Jadi kualat kan lu, gegeg. So tau lu Mang, kayak udah punya bini aja lu. Mampus jika keluar sama Cimeng. Sama lu juga belum punya bini Mang Toing. Gegegeg. Kena juga lu Ing. Terus gimana ini Mang? Burung mahal itu Mang. Lah udah yarin Meng, bukan rezeki itu namanya. Kalau rezeki ntar juga balik lagi. Iyalah, emang burung dara bisa balik lagi. Ntar lu, abang bilang telepon. Jangan pada napas lu ya. Mudah-mudahan aja kabar-kabari. Waalaikumsalam. Iya bang. Apa? Yang bener bang. Alhamdulillah. Kapan bang? Oh 2 hari lagi. Ya udah, tolong siap-siap dah. Oke siap. Waalaikumsalam. Ngapain? Bella 2 hari lagi mau pulang Wer. Emang udah balik ingetannya? Kata abangnya sih udah inget lagi Wer. Tapi dia inget sama lu kagak, Mang? Ntar dia lupa lagi. Iya juga ya. Gua agak tanyain lagi tadi. Ingatlah, kalau ingatannya udah balik, berarti ingat semua, Meng. Dia kembang pasir. Bener juga lu, Er. Masa iya ingetannya setengah-setengah? Namanya juga orang nanya, Mang. Marah amat. Pertanyaan lu kagak bermutu, Meng. Gua kudu nyiapin hadiah buat Bella ini, Wer. Ide bagus, Ing. Biar Bella makin tertoing-toing. Ya ilah, kayak ulang tahun pakai hadiah segala. Orang mah kalau udah cinta kagak mandang hadiah, Mang. Tapi mandang duit. Hihi. Iyalah, merusak suasana aja lu. Jangan didengerin, Ing. Kudu kebo. Iyalah, bercanda doang, Mang. Serius amat. Jangan bercanda mulu lu, Meng. Ntar gua bercandain balik, nangis lu. Iya, maaf. Kira-kira hadiah apa nih, Wer? Gimana kalau celana dalam, Ing? Tidak terlihat, tapi selalu dibutuhkan. Dah, yang kerenan dikit nggak apa, Wer? Yang bisa dikenang selalu gitu. Kadoin kain kapan aja, Mang. Biar bisa diingat sampai mati. Sini gua kapanin, mau lu? Iya ilah, namanya juga ngasih saran, Mang. Kalau kagak mau, ya udah sini pakai. Lu mendingan diem dah, Meng. Daripada gua kubur hidup-hidup lu. Dari tadi bikin emosi aja lu. Iya udah ya. Gua punya ide, Ing. Ide apaan, Wer? Sini gua bisikin. Boleh juga itu lu, Wer. Doer gitu loh. Dah, pagi-pagi udah berjemur ini gua kayak ikan asin. Tapi nggak apa-apa dah, biar bayinya sehat dan bergizi. Poleha, lagi ngapain, Po? Lagi berenang. Gua udah tahu gua lagi berjemur, pakai nanya lu. Saya kan cuma basa-basi, Po, biar nggak dikata sombong. Basa-basi lu, basi Romelah. Poleha nggak mau nanya nih, saya habis dari mana? Agak, lu mau dari Afrika kek, dari Mesir kek, bodo amatan, bukan urusan gua. Judes amat, Po. Teranaknya ileran loh. Oh iya, saya habis belanja ayam loh, Poleha. Bayarnya cash loh, nggak pakai utang. Terus gua harus bilang wow gitu. Udah sono lo, gua lagi berjemur. Ntar mataharinya takut ada lo. Ih, emang saya menyeramkan apa? Ya udah kalau gitu, saya mau masak ayam balado dulu. Permisi. Bodoh amatan ah. Malas banget gua ngeladenin biang gosip. Nambah-nambah dosa aja. Emang dosa gua udah banyak. Kalau dosa bisa dijual kali, gua jualin di Tanah Abang. Yarina goceng sekarung. Hehehe. Gimana? Udah kamu kabarin Toing? Udah, Pak. Ya udah, Pak. Kalau gitu saya mau urus-urus tiket pesawat dulu ya. Ya udah, hati-hati. Pasti Toing senang banget kalau Bella ingatannya udah pulih. Jadi kagak sabar pengen pulang. Kangen sama mukanya Toing yang lucu-lucu tapi ngeselin. Hehehe.